Nok bisingo hwnkhe direct. Nangya jabo than than kai yak sak, yak sak ha. Miyang ti ha hoko. Ayang. Yang. Ani khai ko, kunu khai khoti ya, sudu nok simi khoti ani. Nok khungtam. Iko bo bebak no phati thang bai kha. O habo. Habo. Hwnkhe nok bisingo bo tamo thui tong mani ya ko si nok nang khe nogo ya ta. Hwnkhe ha dum sango, hwnkhe tai de no nai se hap hat ko nok kago kago phati bo hwnwi khana bo hwnkhe nai mani phati kai thangwi kha ta bo. Taimo. Saring taimo phati bo. A jorao nok bising borok tongo. Tongo, ayang borok bwsa thui tong ta, ayang bo. Hwnkhe ang khe chwng ko yang nok bising bo tongni, obo hai khai, ha kwrwngwi thangnai hi obo bo hai khai, obo bo. Thangkha, ai khini no. Ang gona se khaimani ya, oko gona khaibai yo, joto no o jaga gona khaijak mang. Rest tongo, thangmani. Gan khe bo khungtam wngkha ta. Nini o paran bung khe? Obi moina sini am khai. Obi moina. Phaima khe phaikha jotono, wngnai, wngnai hin mang thango ta nanai simi. Tei khe case wngkha hwnkhe tabukno o thamchi wnglai tong ta ko bwsai chwla nokhobwi abo bahai khe wng man. Nijini nok phatibo nijini nok kago niji bo bahai case wng manai hwnwi sai tonglai ta tabuk. Khorok bwswk jonani case rwjakha? 12 jona phung. 12 jonani mungwi? Chaita para. Chaita parani? Omo gana gana. O school ni ai side o khe Bidya Chandra sini hwnkhe obi moina ai Bidya Chandra ai Baswam. O chaita miliwi 12 jonani case rwjakha ta na? Chwng tini oro Belbari block ma phaimani khe bono chwng nukha, tini miya ni news rogo nukha, koyekjona 12 jona ni mungwi case rwjak, abo wngkha Basuram Para ni area ni borok, jara Belbari RD block ni borok rok ni mungwi. Tambai hingkha khe chwng nugwi tongo je ONGC rok bomb blasting khlai tongo, explosion, gas explosion khlaina bagwi. Khe mo haikhe no je aro local bai ang contact mani yagulo khobor mankha je aro kuno procedure kwrwi borok bai khe blasting khlaikha. Aro kwbangma kok tongo, karon social security ni matters tongo, nini food security ni matters tongo, ONGC tamni khe blast khai tongo illegally babe. Kuno bongni kamini borok rok bai kok swngjakya, kok salaiya no blast khlai tongo. Khe amo to illegal. Amo hai khe babe borok amo bomb blast khlai maya. Haini bagwi chwng BDO no sakha tini bongni intervention nangnai. Je amtwi khe bomb blasting khlaimani je indigenous borok Tiprasani area o habwi kuno bongni thani inform sara, information sara, bongni thani consent naiyawi no bomb blast khaimani amo illegal. Abono stop khlainani ma nangnai, stop ma khlainani sakha bono. Hingkhe bo ma haikhe sakha bo BDO, SDM no bo patongnai same. Hingkhe abono chwng abono koina muchungo, sana muchungo, joto luku nai tongnai rokno bo. Je area bo amtwi khe borok information sara consent naiyawi, local area ni consent naiyawi, amtwi khe blasting khlaikha khe amo illegal, abono fully stop ma khlainai. Tai parani borok thansa ma tongnai. Tai blast khai hapnani, bisingo hapnani bo borok proper compensation ma rwnai, tambai kwbangma khoti wngkha chwng nukha. Aboni bagwino chwng sakha bongno tini abo inquiry khlainai, kaham khe nainai, bongno compensation ma rwnai, je khoti puron ma rwnai. Abono chwng tini sakha, amo same chwng SDM no bo sapinai. Tabuk jora twi to choliya, choliya na? Stop, tabuk choliya, stop khlaijak bongni oro. Tambai khe amo oni side o to choli tongo, kintu o Belbari RD block ni area o chaita VC tongo. A VC o hwnkhe tabuk fully stop. Tambai khe o jagani local area ni borok rok borok bo stop khlaikha. Haini bagwi tabuk jora twi fully stop. Chwng tini thangnai mani yagulo nukha koyekta nok terajak, phatijak, school nok, Basuram JB school, para JB school, amo ceiling bo kwlai thangkha hinwi khwnakha. Wall phatijak, amo ang thai nukha. Hingkhe amtwi rok wngjak, amo kaisa social impact bini assessment khaina nango agini simi no. Bwswk khoti wngnai wngya. Tai A je khaimani bongni area hamani, bongni area ni develop bwswk naima bo naina nango. Aspect rok naina nango. Tei bongni social security ni better matters tongo aro. Bongni chamung no, food security ni matters tongo. Jephuru food security ni sao chwng, karon chini borok to kheto khai chao, huk khai chao. Aro nwng bomb blast khe bini impact, bini effect bwswk nai, abono ma nainai. Karon aro khoti khe bini aro food security matters bo mwkhwtwng twkhwtwng khaimaya wng thang mano. Hwnkhe aspect no nainai no compensation bo khlaina nango. Amoni bagwi chwng bongni consent nana nango, local area ni consent nana nango hinwi sakha. Haini bagwi nayawi norok naya khe explode khlai manglak, abono bada ma khlainai hinwi sakha.